内側までお下がりください。この列車は8両編成です。まもなく岩木線を列車が通過します。黄色い点字ブロックの内側まで。本日も愛知環状鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は岡崎行きです。車内は禁煙です。次は中水野です。次は瀬戸市です。名鉄瀬戸線はお乗り換えです。The next stop is 瀬戸市。Passengers going to the Meitetsu Seto line, please change trains at 瀬戸市。We will soon make a brief stop at 瀬戸市。The doors on the left side will open. まもなく山口に到着します。お出口は左側です。We will soon make a brief stop at 山口。The doors on the left side will open. 次は役者です。リンゴはお乗り換えです。愛知県立大学、愛知工業大学へお越しの方は次でお降りください。The next stop is 役者。Passengers going to the Medical line,